Ndabaramukije mwese mudukurikirana kuri runo rubuga. Ndabahaye ikaze mu gice ca gatatu co gusenga mu kuri no mu mpwemu. Usenga iyo ushishikaye rero biragutuma rero urengera ivyo abantu bakuvuze, biragutuma rero unetraliza ivyo abantu bakuvugishijwe ko bibi. Rero we haguruka senga. Nibakubwira ati ngo uzopfa, ca ubabwira ati je nzobanditseko. Babwire ibiri contraire n'ivyo bariko barakubwira bibi, kuko ivyawe ni vyiza cane. Ivyawe, ivy'Imana yagutegekanirije ari we Papa wo mw'ijuru, ni vyiza gose gusumba ivyo abantu bakwiyumvirako. Hama kuko iyo kenshi wizeye iryo jambo ry'Imana kandi ukasenga nyene wizeye mu mpwemu no mu kuri, urashobora gutuma n'amasystème yari ahari ahinduka, ugatuma amaprincipe ahinduka, ugatuma amapolicies, amategeko yabayeho imyaka n'imyaka ahinduka, abantu bagasigara baratangara. Kuko hariho abaca bavuga bati ngo iki niki niki ntigihinduka, ngo canditswe uko. Cubabwira ati hariho uwanditse byinshi, kandi hariho ufise n'ikaramu ry'inzahabu ashobora kwandika no guhindura ivyanditswe. Uwo nawe nta wundi ni Kristo Yesu. Natwe turizera ko Kristo ari muri twebwe, natwe tukaba muri we. Nico gituma ico tuzovuga cose mw'izina ryiwe kizotubera kuno. Dufise ubutunzi budasanzwe kuko twamenye Kristo. Nico gituma twizigira kandi tudakekeranya yuko turi abana biwe, kandi yuko ijuru ari ryacu, kuko iryo niryo yaduhaye kubona. Nta gikorwa na kimwe twokoze, nta kintu na kimwe twokoze cyotuma tubona ijuru, ariko kubw'urukundo rwiwe yaradukunze hama duha ijuru ku buntu. Icyo usabwa gusa ni ukwakira Kristo nk'umwami n'umukiza, ukamwizera, hama nawe ukakira uwo mugabane wo gucika umwana w'Imana, ndetse ugahabwa n'itike yo kwinjira mu bwami bw'Imana. Hariho benshi bavuga ngo iryo juru ntaryo bazojamwo, ntaryo bazi, kandi vyitwa ko bakiriye Kristo. Aho sha, aho nibaza yuko bariko baratakaza umwanya. Bakiriye uwo batazi, bakiriye uwo batazi, bakiriye uwo batazi ico yamaze, uwo batazi ico yakoze. Ariko twe tuzi ico yadukoreye, tuzi ico yatuvuzeko, turatekanye, turatuje, kuko tuzi ko ijuru twarigiyemwo, ijuru turibamwo, kuko ngo riri muri twebwe. Ni ubushobozi, turi ubushobozi bwigendera, ijuru riri muri twebwe. Turashima cyane kubw'ububasha Imana yaduhaye. Nico gituma tutagenda nk'uko ab'isi bagenda, ariko tugenda nk'uko Imana igomba, na nivyo vyiza. Murakoze cyane, mwarahezagiwe. Shalom.